Tapasodang ma rohata manginang adorang so tabuka prasorata tiapala di botarion ima di perpunguan nahohom paihuti ikut si tawanon di Tuhan Yesus di hapinor silang taboduk be marohata Roma hita tu silang di Tuhani maratang yang be mahita di bagasa rohata ganu. Amen. Marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon amen. Madok mulai ate mahamu di amai naong patauhon hamu majaloto hap di bagasan hati uroni sitianon ni akan abadiai ay nunga di roro kita sian kumkoman ni kahulumuni jala di paucat tita tu bagasan harajaon ni anak hahulongon ni rohana di bagasan ibana ma adong di hita haluau ni ima hasisan ni akadosa martangiang mahita alea manami na marhabangsa di Banua Gijang
madok mauliate do hami tuho sian nasa rohanami. Aidang hasuhatan holong ni roham tuhami. Disuruh hodo anakmu nasa sadai tu pertibion. Manaon ragam ni sitaonon. Haleaon icak-icak pastap-pastap doho ticurpe. Rodi nama naon hamatian lahu mokop pami. Asamalua hami sian dosa doho sian hamatian nama notongi. Rodo hami saunari tu colom. Marhite perningotan ni sitaonon dohot haumate ni Jesus Tuhan nami. Naing uhir tu roha nami berni ni sitaonon nai. Asa marhite inian uhir tu roha nami balga ni holong mi. Asa mabiar hami tu madikoko. Hupeleho kami madiri nami tu ho. Urasi mahami marhite-hite mudar ni Jesus anak mi. Asatung badia hami jana takas malua hami sian gom-goman ni dosa dohot hamatean. Amin. Mared de makita. Jolom ore bataku rohaku sai basia nungalo jajalamaheu Tuhan ta Yesus Kristus dung ditakup ibana di bodari ni ari kamisi dang maradian nasida mangaleai ibana marsiutu nasida patubu sitidangi gagap asatung bulus rohani silatus madabu uhum hamatean nunga maragam di bahe silatus didok naing paluaun nian hape lam gadda do bernit na diahap Jesus ditanggali do bajuna dilicingi ibana nunga mamuka mabugang pamatangna jalama baor mudar siani nunga dibahe susang duri tu si majujungna jaladang maralang nasida mangalobuti asadohot sian si majujungna mabaor mudari di dalam nakok mataniari di hari Jumati lamaniak maakka bugangi mamereng si tanoni Jesus dalam moro panosak nasida di Jesus say songojol manama uas di mudar nasida sude lam gogotahe nasida majauhon asa di parsilakon ibana ujungna dibuat silatus maha putusani asa di parsilakon Jesus nang pedang adong salana jala didok ibana lias ibana siani marsurak majahudi majalo Jesus
di buana sida ma Jesus tu Golgata mamolus via dolorosa, mamolus dalan sitaonon, molosongon nalabat Jesus disurahi guhut diojarhon, sipata tinggang ibana, jala sipata laos didodoni hau parsilang nadokdoki ibana, nung alam sudah gogona, alani lojana, dohot alani mudar naung duru siap pamatangna, hehe ibana, dia peo silangi, tukap ibana muse, dang tertuhuk nabe, tina sotolap sabe mabuan, ditakup nasida masih Simon kirene lahu mabuan hau parsilangi tu Golgata, dung saha tu Golgata, lam guguma marsura akka jahuri, sai songon nasabu pakilalaan nama mereng hina parir si taunon ni Jesusi, di Golgata di pihak kon nasida mahau parsilangi, dungi dia pengon nasida ma Jesusi tu si, di labang matang anda doho patna sabur mabudari di pajongjong mamusehau parsilangi gatung ma Jesus disi maraburam mamudar siapa na doho tanganna tang pola makitir pakilalan nasida di namar sasar mudar sia tangan doho patna uju di labak kotu silang marsurak nasida songon na mangolop pondung jongjong hau parsilangi jalagatung Jesus disi alayangku Jesus tu hatai bulus dorohana mangauon sudesi taunoni nungatakas dilehoni bana dirina hasahatan ninasa si taunon di jolma alani dosa alay dunggaung ibana disilangi dang laos mahum ibana marsuara do ibana pitu halis sia silangi tabegima suara nai marede mahita. Yesus dihau parsilangi bohina dohot pamatang nanung ngalam mamotar alani lojana lau suhut nung ngagodang bunarna nadurusi deba mudarnai mardedek kot tutano deba laos mangipal di pamatangna alai laos adong dopenai baru mabaur
songon bogas nilabangi, dang tarpaida-ida sasitong na bernit ni parniahapan nai, alay anggo akka nama parsilakko ni banay, songon na hisardo bohina, dang tarida idaon na loja na sida, manakohi doloki, las rohana sida jala sobupak kilalan na mamereng Jesus na manaon na disilangi. Hape dinasongoni si taon ni Jesus, jala songoni pangalaw ni akan namar parsilakko ni banay, marsuara maibana, manwarahon suara para jolo sia silangi, didok, aleyamang, marpamuati maroham mida nasida, aidang diboto nasida, nabinahin nasidai. Narikot maatong tangyang ni Tuhan Yesus, sugot manuguti nung ngalaho ibana tu balia martangyang sahala na disi. Nunga delehon mangan 5,000 halak di pamuli na toropi, jala sisian na penunga disuru ibana paculohot tu bariba. Nakok maibana tu dolok, sasada sa martangyang disi. Martangyang ibana adorang somongot tu Getsemane. Tolong hali ibana martangyang di Getsemane. Tangyang idon na para jolo ruar sian ibana dungkatung di hau pinor silangi. Tung subuh do abaton ni mana nganga para sauran na hasadaon na tuamai. Bulus nai hatani Tuhan Yesus madok. Tang diboto nasida na binahin nasida. Dang diboto na torobi haleaon dohot hapariron na pinamasa na sida tu Jesusi. Dang diboto akamalim dohot situan na torop na binahin na sidai. Dang diboto akabarise. Kudang naitake namaoto ala ni pertibion. Kudang naiyaka namarguar bangsun di mata. Akapat di agama akasipa joloon di masyarakat. Doho si hatoropan nama oto na jojot dang mamoto. Manang paula so di moto na minahin na tutuhan Jesus. Alay tunggugodo suara ni Jesus na martangiang. Tangiang pangiduan di hasisaan ni dosa doi. Mangido hasisaan ni dosa ni akka na mangalaya ibana. Na mangalicingi ibana. Naing patartu saluhu jolma paboa hasisani dosa do silang ni Jesusi. Doho doi hasisani dosaku, dosamu, dosata. Jalo silangi mangalinggo mingolum, ido mual hangoluan marede kita. Sada muwali dinamar dosai tolong muwali pasonang roh hakim ay mudarni hatai domu alisito jurus di Golgota didok rohana sida ikop pasubo kudu Jesus tu para jahat jala para dosa naing makulibi hacahaton dohot dosa nasida di parsilakon nasida do ibana di tonga-tonga ni dua hala para jahat na sumalin takas donian di do silatus naso adong dabot sa salah di Jesus
Takas do mura atusan ni hala pabuah sitidangi gagap do nanidok na sida tarengot tu Tuhan Yesus. Ai didok diorai Yesus na sida manggarar gugua tu kaisar. Hape takas do Yesus leho kamu tu kaisar na sia kaisari. Didok mangguturi ibana di Galilea, Samaria dohot di Judea. Hape hadameo dosia di bana. Alai dibahin na sida akal-akal dibahin sipa oto-oto laho paleaho Jesusi. Gabi di tonga-tonga ni para jahat ibana di para silakon. Tang pola majua ibana. Ainung ngarade ibana di pasobuk tu para jahat. Ainung ngarade do ibana majalo dosa ni portibion ape tu ibana. Rade ibana gabe dosa nang pedang parmardosa. Radiro ibana sikata disilangi. Nung ngasongoni haradiro ni Jesus. Hape doho dosa dasian na targatungi mangalaya ibana. Songon pangalayay ni akka soldado napa uru-uru ibana. Marasineang do ibana madok tu Tuhan Jesus. Aidang Kristus iho palu amadirim nak kami atong alai laos di hati haido dia lusidongan na targatungi ibana didok dang dihabiari ho hape de basa atik perap hona uhup pita uhum nati gordo natu hita aita jalo upani pabagenata alai anggo ibana danga dong diulan na soture lau suhut ma didok tu Jesus. Oh Jesus ingo tau ia dung sahat ho tu harajau mi di dia do hita nuaing perdosa do hita rab dohot ho amang rab dohot to inang doho parajangan na mangaliay Jesusi manang rap dohot parajangan na manada dosa dosana jala pasahat dirina tu Jesus dohot ibana makita saunari rap pita makilala jala mangukku dosata asa dohot hita taruru di hatani Jesusi hata na paduahon jinohon na sian silangi situtudo hatakot tuho sadari yodo rap doho tau di paradiso marede makita. Yesus nung alam sudah gogona lamanitak muse mohop ni hari dang tartahon mohop na molo tonga ari disi maniak madihilala Yesus sudah pamatang nai habe dang tarkahuasa subui humusor tangan na naukona labang disilangi nirip bododopak hina hacit nai rohana dohot pakilalaan na hape tong do umbal ga holong na tujol mai
Ubbal gaholong na tu hita, ubbal gaholong na tu inana doho sisianna, ay di parwahaw dope inana, doho sisianna na adong disi, tong do ubbal gaholong na tu jolma, ubbal gaholong na tu au, tu hamu, tu hoinang, tu ho amang, ubbal gaholong na sian haberniton, didok Jesus ma di ma inang anak mi huhud didok tu sisian nai di ma inang mi di tonga-tonga ni natoropi anong manang piga para upuan na makaholong ibana mangihuton ibana sahat tu Golgata anggo kasisian na hola si Johannes sisean haholongan ido na mangihuton ibana tu Golgata lahodo sudena sida maborus dibereng Jesus doa kaparopuan doho sisean na sahalaki di tonga-tonga ni natoropi dang habatan na haciti ibana mamereng inana doho sisian nai dang habatan manangaha ibana mamereng au doho tamu suara na parjolo suara tua maido ih mangodihon akapardosa suara na paduahon tua kapardosa na manopoti dosa na doi mangalihon baga-baga haluaon suara na patuluhon tua kana porosia doi padomuhon na sida songon keluarga ni Kristus manangaka ise na mamereng tu silangi manangaka ise na patuturu diri tu silang ni Jesusi di bagasan haset haporosiaon nunga gabe sada keluarga nasida ima keluarga ni Kristus dang tarsuadahon si Maria so anak na Jesus dang tarpasiding ibana pakilalani ina pangitubu mamereng Jesus i ohano pakilalamu inang out di babereng berekong ridang ni siubiom musongoni buhado roham amang au surah sinuat tunas musongoni sai songo sambilu namaneyat hati-hati dohot pusu-pusuna nama satu Tuhan Yesusi sai songon asom natine tekon tubugang suara ni Jesus tunasida alai sian nasa guguni haprosyaon ditangion nasida suara ni Jesus ai olat ni ima di jakon sisiani si Maria tu jabuna mared de mahita nunga marsaringar sian hau pinarsilangi suara hasisani dosa
nunga tabege baga-baga haluaon, nunga dipadiri keluarga ne baru keluarga ne Kristus. Sudei di patu-patuhan Yesus ada orang sesahat tu hosniari. Di hosniari di pukul 12 harian, makolum masa dok pertibion, lo jadoang kana pistar sahatu tiki hama juonon, mana kasih agado na masa ujui, sangat dok gerhana na masa disi. Alai boy do ditotuhon nasohya masa gerhana di hati hai. Jaladak kiado pe masa jaladang boy masa gerhana sape tolu jom. Ai sahat tu pukul tolu nama kolomi. Atong ahado na masa disi. Pabahenan di batadoi. Ulaun di debatadoi. Nunga dia peho sudi dosa ni jolma tu Tuhan Yesus. Tongod doa kasahita di usung ibana. Jala akka berdangolat tadi porsan. Alay ang gorohata madok. Debatado na mamitsang mamukul doho pasi palibana. Hape alani pangalaw si Otaibana tertulang. Pinain ni hasahatot Taibana mabugang. Apa itu ibana picang-picang perhitian ni hasolangata jalamin ahin ni bugang na malum ita hilala. Ayod do di patuba de bata. Humokop pita gabi dosa ibana naso tumanda dosa. Asagabi hati goran di debata hita di bagasan ibana. Alanaung di bagasan dosa ibana naso tumanda dosa. Naing patuduhono di debata na marujung tuha holomo do dosa. Jala marujung tuha matean. Lau sugut gabe tarida sudah makukubi bohina tu Jesus naung gabe dosai. Mataniari pe dangolo paruar sidodangna. Mabahit tarida Jesus naung gabe dosai. Dihilala Jesus do. Dadaholan natino pai songon nama marsiding-siding tu ibana. Dihilalado naung ditinggalkan amai ibana. Aitung sotar pardomu do debata dohot dosa. Tar dipukul tolu di ujung ni holomoni. Marsuara ma Jesus. Eli, Eli lama sabatani. Debataku bawasa tung tadiko nomuau. Songoni majorbut ni Panginoon ni dosai. Debata anak ni debata ditadiko debata. Data di kono ni debata do kita ala ni dosa. Alai ala naung tu Jesus ape dosa tai. Gabe ibana ma ditadiko namai. Asa gabe saur ibana dohot kita. Di bagasan Jesus di paname jala dipadengkan debata dirina dohot jolma. Jesus do pardameata. Ibana do pardingganata. Mared di mahita. Do
Erdoi di saluhut na toro pengajaran ni Tuhan Yesus. Pawa ibana do si leon hanguluan. Kudang do nang padohan di hatahon ibana laho pa adar honi. Ido nang na di hatahon na tu boru Samariai. Di nanidok na. Out di botoho basa-basa di debata jala out di tadaho na mangido aik inu mosiako. Ra oloho mangido tu ibana. Dungile honon nama tuho aik na mangolu. Namanginum aik sile hono kina sotu pamauas bero di saliling-liling na. Ayanggo aik sile hono ki. Game mual doi di bagasan ibana. Nama baor sangat rodi hangoluan saliling-liling na. Gariada tahe. Dadaholan ibana aik hangoluan. Alai marparbue do inang tuak kana porosia di ibana. Ai didok. Akabatang aik na mangulu do nama barusia na porosia di au. Alai nang pe ibana mual hanguluan. Nang pe batang aik na mangulu mabarusia na porosia di ibana. Di joho di ibana do sian hau pinarsilangi. Padohan na palimahon. Mauas hau. Bohado boy mauas mual hangoluan. Songoni mahaci si taunoni. Nunga tunggunang mabaur jala durus mudar siapa matangna. Manitang do muse mohop ni matani hari nama bahin merdikdikan hodok sian pamatangna. Jala laos marsapur dohot mudari. Songoni hacitna, suadong si inumot di tanganna, tungsura pe adong soboy bahenon na tu pamanganna, suadong na boy mangurubi, sudenung nga marsitading tu ibana, asing niya kaburu-buru na marhaga leoni, doho si Johannes si siyan haholongon nai. Nang pemual hanguluan di mana, nang pedang mauas benama calo si inumos ya di mana. Alai alani hacin di si taunon nai, mauas do ibana. Alai lau suhud do mauas ibana di haroroni jol mama jalo pakokop nai. Mauas ibana di haroroni akka na hinobasan nai. Mauas ibana di haroroni kasisian nai. Mauas do ibana di harorot tasaun hari. Mauas do Yesus di haroro minang. Mauas do di haroro mamang. Olo doho pasobu uas ni jusi. Marid de makita. Oh
nunga lambot ari lumawi di paretongan ni ari ujui di bangsa Yahudi dada pukul 12 borngin mamuka ari namangihut di pukul 6 bot ari doi masa pukul 6 bot ari nunga dirajumina sida ari marsogotna di bagasan haparironi di bagasan hacitoni nunga dihilala Tuhan Yesus naung sikop diula ibana ulau pakokoponi nunga dihilala naing bongot ibana tu hamatean ujung ni uhum di debata alani dosa dihilala Tuhan Yesus manaung sude sikop diula ibana di jauhon masian silangi nunga marujung persirangan di debatang hodohot jolma ai di bagasan pakokopon na pinatuban ni Jesusi nunga mardomu sedebata dohot jolma di pakokop nai nunga di padomu debata dirina dohot jolma nunga marujung huwa soni dosa nunga marujung huwa soni sibolis di bagasan Yesus sude akan aprosia margogo jala marhuwa somadok laho maho bolis sian lamukon nunga marujung laos marlapata doi hut nunga ripas jala sikop holong ni debata mangulo sihita nunga sikop jala ripas asine rohana mamorno hingoluta nunga ripas jala sikop jupak kita hanguluan nunga sikop ruar kita sian hamatean nunga marujung laos suhu doi jauh-jauh tu kita nunga marujung panudaliot tatu debata nunga marujung hamalosot tamar saur doho debata auhon turoham hacit parir pahit do di tahu Yesus laho patu pai mared de mahita nungatung loja tu hatai nungatung masih palibana nungatulam suda gogona nungalobi siat tolu jom ibana gatung dihau persilangi tugicang ibana dang marhasak kotan tutoru dang marhabeahan ikolam di rut-rut pakilalaanna ailam rusur pamatangna lam mariba matanganna dohot patna pangalabangani ruar mamuse mudar siani alai dang apala doras be
Ainung ngalam sudah mudar siap pamatangna. Tung sudedo pangotak ni kanu pahacitoni di hilala ibana. Adong donian na madurduk kontu ibana anggur na marsaur pogu. Na dipakai halak ujui sikat ni obat bius. Asa umiran nian di hilala. Tangolo Yesus macalo. Aikon hilalaon na sude uhum ni debata tu dosata. Di bagasan roha doho pikiran doho pakilalaan nat orang. Di hilala Tuhan Yesus naing marujung manguluna. Naing pelehonon na madiri na tu amai. Di bagasan roha nat orang ibana. Tang boy pangotak ni sitanonim mangago roha doho pikiran na di parsoran na doho tamay. Jong mahita. Dungi dijauhon Tuhan Yesus ma amang tu bagasat tanganmu mahu basahat todikku. Dung didoksongoni tos mahosana. Martang yang bema kita di bagasar rohat tagalog. Auhom mamang. Auhom mainang. Tu bagasan roham. Duk-duk ni si tahun ni Jesus si. Walallahu paluaho kita berdosa, paluaho protibio, mulu hajit roham, mulu gale dagingmu. Mulu parir roham, mulu dangol roham nuai, romaho tu silang ni Tuhani, romaho tu turun ni silang ni Tuhani. Anu ngajumo lo ibana. Manaon na pariri nung ajumol ibana manaon na hajiti posroham lehonon na do hasunangat diho pasunangon na doho posroha sonang doroha na bae sonang doroha bahinon ni Tuhani pakilalahuma tangan ni Tuhani maniopo pamalum sahitmu marakukoyon pamatangmu na kale mabuat na hajit
di bagas roham dokot hati-hati sonang maroham las maroham ala nungga dihokop Tuhan kita sia dosa nungga di palua kita sia dosa au homai di bagasang kulung marhitia ka ulau nadingkan mau lihat Tuhan di pakokomi mau lihat Tuhan mau lihat mak disude pabakena mi di kami las marohana mi mulak siap perpunguan aku humo las marohana mi mulak mangulu mahami di bagasako di parange di pakat ayon di papahenan kami ulah-ulah mahami Tuhan so perpue pakokopumi di kami tiok mahami jama mahami Tuhan marhi di tengahmu nalaboki amin hudul makita maredde makita Oh
Jadi idama laos dina satok kini maribak mahire-hire na dibagas joroi sian gijang rodi toru di bagasan hamat ni jujup pang manedok ni apostol Petrus ay bangso na pinilit do hamu hamalimon na raja bangso na badia hom na ginomgoman na asatung dibaritahok kamu denggan ni harohaon ni ibana naung maju hamu sian na holom tu hati goran halongangani laos songonido di pangukapos sadait onom nidok dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon ni dibata dungi humutal matanoi marigat madohot akka batu mamak mukka madohot akka tanoman dungi hehe madaging ni torop nabadia akka naborom disi gaberuar mana sida sianak katanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta nabadiai pataridahon nasida tutorok halak di pataridahon do disi ia dihamat ini jusi nunga talu hamatean alai di bapatari tu pertibion nunga hehe Jesus sian namate nunga mati Jesus nunga hehe ibana jalan nunga manaik tu banu agicang matcainal nal disi holong ni tuhata palua kita sia dosa dohot hamatian danggatung bebana nuaing di hau pinar silangi dang jong jong benuaing silang di Golgata alaing go suara ni Jesus di silangi ikut tong tong marsaringar di tonga-tongata marsaringar di ngoluta auhon jala alusi saunari nang tutiki naro amen marid de makita rimma hamu jongjong saluhutna Sa
Alap makita martangiang, ditangiang hato patai. Alea manami dari Banua Gijang, sai pinarbadia magoharmu, sai Roma harajonmu, sai saut malamunaruham di Banu Tong sungun di Banua Gijang. Lehon matu hamis seranongoluan siapare. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha. Jalohamu pasu-pasu ya nama tadi bata. Asinirohani Tuhan Yesus Kristus. Holong nirohai di batang ama. Dohot para seorang itu di perbadiama. Nama dongani mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Horas, selamat Jumat Agung matu hatama tong madongani. Mangaramoti hita saluhutna tacalang ma ita nabu ita calang.